kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hua! Diyos marhay na aldaw, Martes 9 de Nobyembre. Hey! 12 días na sana. 21 de Nobyembre na. Oy, tabi! Sige daw! Aber! Andyan ba kayo? Kami po minapaabot na naman yung pagrespeto sa lambang miyembro kan familia. Kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang niya to kay ning kaaldawon an aman Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagba-birthday ngunyan. Special mention niya to an alkalde kan Ciudad Nintabaco. Si Crisel Lagman Luistro. Mayor Crisel, happy birthday po. Hali sa hierarchy kan PBN Broadcasting Network Incorporated Radio Station DZGB AM. Happy birthday, Mayor Crisel. Hali man sa sakuya tabi kay Pio Fernandez. Siyempre, nagsiselebrar man kan sa iyang kumpleanyo ngunyan si Abogado Jong Bunafe. Dati man ining provincial board member several years ago. In fact nga ni Direk Edwin nami-miss niya to. So komposisyon ka ito kan mga miyembros kan sanggunian panlalawigan. The likes of Attorney Jong, si dating si dating abogado the late Johnny Victoria, nagsangguni ang panlalawigan man ito. Matitindian na deliberasyon tabi dyan, manatok. Sanggunian panlalawigan ka ito. Ecstasy. Tapos sa ipa ito, si dating Ching Baclao. Ecstasy. Si Boss Art Usia. Good mo talaga. No? Ecstasy. Kaito si Abogado Jong Bonafe, matindian minapahit dyan sa sangguniang panlalawigan. Kaito, minarepresentar siya kan sa mga SK baga, ha? Kaya happy birthday tabi, Abogado Jong Bonafe. Yan, dyan sa malilipot, maray na agatabi sa imo, sir. Tingog kan banwaan man tabi, minaimbitar mag-iriba-iba kita sa kud alas 10:30 nin pagkaudto. Mantang kamo dyan, siguro nakaantabay man, Ligaspi, maray na agatabi. Dyan sa San Roque, Sarawis, Pigkales, Sabang, Baybay. Sa Victory Village, marhay na aga. Albay District, good morning kay Kasag, Kasag. Uy, si Kompalan, si Tonton na Diang. Good morning tabi, sir. Buda sa familia kay Tonton Diang. Diyan sa Uncle Tons, sa Tula-Tula. Maray na agatabi sa imo, sir Tonton. Puwerte man dyan sa Uncle Tons, Buda, yun kung sa setup man sa naning car audio, sinasabi ko sa inyo. Tonton Diang is the name. An sa iyang commander-in-chief man o kaya an sa iya man chief of staff, I should say, si Pangkoy na Alamares. Sir Panks, maray na agatabi sa imo, buda sa endong familia. Sa imong familia tabi. Pag minatandem ang duwang ini dyan, minaset up baganing car audio. Naku, sinasabi ko sa inyo. Me gusta me, así, me gusta me. Swerte bagay itong so auto mo, bako sanang masyadong modelo dyan, Pero pag minalaog ang chikas,
habo ng magluwas. Sabi nga ni Ibaga, an maray na arkitekto John, an pangkumbinsir, arog man kayan an prinsipyo. Kaluwas ngayon harong, mga klaseng harongan day lamang ngayon kalatoy-latoy, ano. Pero once na minalaog na, uy, Ecstasy. andaraga, Oh. habo na magluwas. Ano? Ano, arog man yan kang kara Sir Tonton na diang budakay Sir Punks na Alamares pag isi-set up ang stereo sa laog, audio system sa auto, nako, sinasabi ko sa inyo. Pati sa aircon, nako, sounds pa lang, hihuros na ang kalsun. Mario Joseph. Kay naga Sir Tonton, budakay Sir Punks. Sa mga taga-Daragaman tabi, siring man, kumusta ka mo dyan? Kompleto ang tropa. Pading Jomar, pading Al, pading Jimmy. Si Ann, siyaon man, buda si Luwens. Sa Manibela, si Henry Deboy Mata. Technical control sa kuyang kasarabay-sabay. The man from Poland. Dion Napolis in the house. Newsroom, yaon dyan. Sige po ang sumada. As it happens, how it happens, where it happens. Tandem News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela. Ang matitindi. Walang lusot ang mga bareta po sa lado nasyonal as in international. Mga bareta po na igwanin sustansya. May epekto sa satuyang oral daw na pagbuhay-buhay. Siyempre, ang samong anghel, the angel, ang samuya pong anghel, si Angel Mustasa, kan kagbakong Legazpi City, Philippines. Sa IT, si Arven Buda, si Richard, dako po, si Pio Fernandez. Good morning, Bicolandia! No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí. Ray na aga kay Kagawad Bong Logronyo. Good morning tabi, Sir Kagawad Bong Logronyo, kang Boys and Paints. Ay birthday ngon yan ni Father Rex Arjona. May nag-text sa tuya. Happy birthday na tabi kay Reverendo Padre Rex Paul Arjona. Sí, Happy birthday tabi, Padre, ha? me gusta a mí. Así me gusta a mí. Ecstasy. Extano. Diyan sa ligaw kay Shandy, marhay na aldaw tabi sa imo Shandy. Ecstasy. Ito pa, may isa pa, sa truck, sa dump truck sa Karamoan, si Chad nakamonitor. Maray na aga tabi diyan sa Karamoan. Kay Chad sa dump truck. Si Kumpadreng Noel, abaan niya naman talaga. Padreng Noel, good morning. Kaya abo ko pa-set up pa di dyan kay Tonton. Tabaka mananggad pag magmay sakay sako, dai na magbaba, malalapnitan ako kaini ni Agom. Tol-tol ka. No, no, no. Kumpadreng Noel, No, no. igigarantiya ko sa imo. No, no. Basta sa natabi, diskartehan mo man kung paano mo mga pababa, sumasakay dyan sa imo ingkaso. Tapag sinetapan niya ni Tonton, sinasabi ko sa iyo. Sus Mario Joseph, ang pagmaneho mo kan auto lalong ninasiram. Ano? Pwedeng malapnitan ka man ang ni commander mo. May mahiling dyan. Dahil na nagbababa. Sounds pa sa naulam na. Sige. Diretso na kita. 15 minutos makalapwas ang alas 9. Si Ans, Bungkara, Santa Historia, marhay na aga, Ans. Go ahead na. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong impormasyon na pinjente o kaya din nalawos ko niya na schedule ko ta na nin pagbabakuna sa Albay Asudo sa panginot ka na Provincial Health Office.
Ni nakinonfirmar sa DCGB News ngunya na pagkaaga ni Albay PHO Supervising Administrative Officer Ryan Altavano kung saan matapos na ipabutaan sa informasyon sa iya nakadakol ang nagpila sa nasambitan ng lugar o venue Kasubago dayang kinonfirmar na nakanselar ang aktibidad na ini o kaya ang pagbabakuna dahil sa may nakaschedule man pala na tabi Serpio na ibang aktibidad sa Albay Asudom ngunya na pagkaaga. Naglinaw ni Altavano sa DCGB News na bago pa man mag-agbot na niya na aldaw, nagtao na sindao sa pagi ng text messages, ipinag-informa na nindaan mga nakaschedule ko na for second dose ni na bakuna ko niya na pagkaldaw na dahil malalawos kung kaya nag-schedule sinda sa maabot naman na mga aldaw. Sigun sa iya, informaran na kan sa indang opisina ang mga taong ini kung dapat na kota ng day na nagkaburya, nagkapera alaga day maninda masisisi o kaya tataraman ining ibang baka sakali man giraray ngunyan na pagkalda o dyan sa nasambitan ng lugar. Sa ngunyan, imbes na kaya tanganin na day na magkaigwanin iba pang problema sa nasambitan ng pagbabakuna kan Albay PHO, palawas ni na panibagong schedule sa indang opisina kung sa Nobyembre 17 giraray mabalik ang pagbabakuna dyan sa Albay Asudom kung saan gagamiton ang bakunang AstraZeneca. Sa Nobyembre 18 gagamiton man ang bakunang Pfizer as in Sinovac. Sa Nobyembre 19 gagamiton ang AstraZeneca as in Pfizer. Nobyembre 20 may Moderna, mantang sa 22 iguan ng AstraZeneca sin sa Nobyembre 24 Moderna giraray sigun kay Altavano. Ngunyan napasensahan hagad ninda sa mga Albayanong hali pa sa manlain na LGU na nagpasiring nin ataw sa Albay Asudom para sa nasa plano ko tanang magbabakuna kan second dose ngunyan na pagkaldaw. Clara ron tatabi ads, ang pagbakuna now will be first Wednesday, 17 November. Yes. Second dose iyan kan AstraZeneca. AstraZeneca. Then Thursday, 18th, second dose man kan Pfizer and Sinovac. Pfizer and Sinovac. Friday, November 19th, second dose kan AstraZeneca and Pfizer. AstraZeneca and Pfizer. 20th, Sabado, second dose kan Moderna. Moderna. 22nd, Monday, AstraZeneca. second dose. 24th, Wednesday, Moderna. Moderna. So yan natabi. Tandaan ninda yan, 17, 18, 19, 20, 22, 24. Iyon na po yan. Talagang matindi. Sunod na yan. Tapos supposedly talaga dapat igawang yan na this petsa 9. Kaya lang igwanin okasyon dyan na ibabaga pa, no? Yes, may ibang prior activity daw naka-schedule na digday. Kung kaya sinda sa nagsibog man ta, ito na nga naka-schedule na magamit dyan sa Albay Asudom. Iyo, budaday mag-handle sindata. Iyan na pang second dose. Yung mga minimum days lang ang ipinagtalaan dyan. Pero pwede kang sumobra dyan sa laog ning 6 month. Okay, sige. Yan tayo sa PIO mantang ang mga members man ka Albay PHO maski nga ni ang Civil Security Unit ka na gobyerno probinsal yaw naman para i-assist sa mga taong nabuyo na magpasiring duman naglilis na giraray kan sa indang mga pangalan and mga numero duman sa nasambitan ng lugar. Siguro mas magayon pero kita we presume and we assume nagigibuho na ninda ini. Abisuhan na yan, tawa na balik ka mo sa araw kaning petsa. Yes, nakapaskil na tabi sa PIO. Yan, nakapaskil na. Depende duman sa indang vaccine na itutudok second dose. Roger. Okay, sige. Tabi sa PIO ang informasyon na sa Albay Asudom with Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans, sa istorya sa luwas. Sige, yan po tabi ang mga mapabakuna. Jun, we give so much credit and recognition duman sa mga nagpabakuna because it is a simple act of heroism. You contributed much sa pag-preserbar kang humanity. Sa totoo lang because ang individual na desisyon baganin pagbabakuna dyan, igwaning efekto iyan sa komunidad as a whole. As compared duman sa mga ibang individual decision baga, kaya kung anong gustong bado ang isuulog mo, okay lang yan. Kung anong color, pink,
yellow, pula, green, blue ang isuulog mo yan, okay lang yan. It won't hold back the existence of humanity. Dining epekto yan sa komunidad. Pero ining pagpabakuna, ang desisyon mo kung mapabakuna ka o dae, it will have a great effect sa community as a whole. Sabi, kaya ini pong mga nagpapabakuna, we give so much credit and we should be much thankful. Grabe baga yun ang pagmaniugot kan gobyerno ta na mapreserbar kita na humanity. Anday talang maintindihan pasintabi, we do recognize your right to express yourself, but also don't suppress our right to convince you. Tabi hiling mo yun ha? Without any offense meant. Nata daw taan iba, takot magpabakuna. Hilingon mo yun ha? Pero, minaturumar kan kun ano-anong iyan ng mga nababakal baga sa kung sisay-sisay ang nagatangro sa Indo na may marka pangani, no approved therapeutic claims. Da igwa pangani ning marka na da ipapig aprobaran kang FDA, Food and Drugs Administration. Alagad, Tito Romar taiyan. Ano yun? Igwang nagtutumar ni itong sa mga pampaputi. Igwang nagpapa-injection. Bako yun. Pero ining bakuna na pinag-adalan nin mga mediko, pinag-adalan nin mga siyentistas, pig-producer nin mga well-refuted international pharmaceutical company. Ititaya tabi, ladies and gentlemen of this jury, ang sa indang lisensya bilang medical technologist, siyentista, doktor, nurse, asin iba pa, ititaya for the sake of humanity, takot so nagkakapira na magpatudok ka iyan. Diba yun? Iyan ang daita na iintindihan. Now the government is floating the idea ini po bako sa pag-suppress kan sa indong diretso na makaresibikan ayuda, but we take it on another point of view na ini paghihinguha kan gobyerno na masalbar kita as a community. Remember, igo kang pigapod na herd immunity. Yan. Igwang ayuda for peace. May kondisyon duman na kaipuhan ang salud, matrangkilo. O pigo float so idea na kung dainin na pa-injection day tawaning ayuda, igwanin lay na nagmamando ka iyan tabi, kaipuhan iribisar mo na ito. Pero uyang po tabi, partian kan pagmaniugot kan gobyerno to save us as a community and as a whole and individually, I should say. Diba? Ilingunin dungan kadakulin mga bibarakal baga dyan na uni nga ya bulong sa arog ka ini. Uni nga ya mga kung ano-anong kombinasyones. Bako, si sabayan pa ning business aspect. Yan. And ititarang pa no approved therapeutic claim. Pero Tito Rumar, minabarakal, kadakul-dakul nin bibarakal ka yan. Tito Rumar, may pagtubod kita duman. Pero ining bakuna na pinag-adalan, pinairarom sa hararom na pagsasaligsig, using the brains, the wisdom, and ititaya kan mga naggibok ayanan sa indang lisensya, an sa indang reputasyon. Tangani isa nang masalbar kita through this vaccine, tarakot kita and habo tapag tubudan. Ibagad yun ade.
Hindi natin maintindihan paminsan. Hindi ko sa natabi, but ang pinagsatataramtangan ni Digdi is, ano po, shall we contribute na malid niya to ang tao sa tama by informing them, or shall we cultivate them to continue to be, sabi na nga niyan, antagonistic, which will create more division and confusion, hiding in the cloak na pinagasabi tanay ko kitang freedom of expression. Pati ni pong freedom of expression sometimes should be exercised with due diligence. Natangani po na kita. Dahil kita mahulog sa sitwasyon na dahil ta naaram kung sisay ang tama budaan sala. Kung naumabot kita sa punto na no one else will be able to lead us June. Tapuro na sa nadabi, tama. Iyan ang makatakot if no one else now will believe sa kung sisay man na mag-lead sa satuya. Tanatuod kita na pirmi na sa nakitang arog kini pugawak uni-uri because of our exercise of freedom of expression. Makatakot iyan June. Di ba? Sa ibang nasyon, duman so piga para istorya ko baga sa Kuwait, so pinsan ko yun na maestra, ni na kami insa, nagwe-face to face na kami haloy na. Teacher siya sa elementarya. Natanya ko, taro kang kakaskas sa Indo. Aram mo ngaya insan digdi, pag tinaram kan gobyerno, sunod kami. Dahing dakol na kung ano-ano na kung. Digdi sa to, igwang DOH, may okta. Mataram sa DOH, igwa maning tataramon sa okta. So, siguro makukuha na nindo sa kuyang logic, dai kita nalilid, pero ang nangyayari, nagkakaigwalugod nin confusion. Sabi nga kang gobyerno to, tapos uniman ngayon, who will decide when doctors disagree? Di ba? Iyan ang makatakot na sa to sa Pilipinas. Ay, Kumpareng Jim Marhainaga, please go ahead na. Yes, salamat Abi Pade. Sa good news sa lamang kita, mas lalong nagpaparadakolan presensya ngunyan sa Piodoran kan mga lawlaw, bulinaw, balaw. Nagbuto ini ka nakagipang simana kung sa insigon kay Mr. Noel Ordoña, mas naghibog dahil na piglalambat tikpaw si saldok na sa nasa gilid kan dagatan mga sira. Ba? Oo. Nangyari digdi mga 10 anyos na nakaagi ngunyan, nangyari blessing ini di sa Piodoran mantang susog kay Sir Noel Ordoña, gulpingon yan ang mga dayong mga parasira sa Piodoran. Haling Kamsur, maski haling Samar nakakaarabot sa Piodoran, iumanan imuraraman kan mga taga Piodoran na mga parasira. Kunan mga taga Piodoran nakakanto sa ibang lugar, pig-aalaw sinda. Yan. Pumalik digdi sa Piodoran. Ngunyan, ang Piodoran, very accommodating. Okay. Blessing ay ini, iwaras naman ang biyaya. Magayon. Kaya okay. Dahil man sinda prohibir na maglaog digdi. Igwang mga nagpaparasiring digdi, auto-auto tabi pa de. Isus, kagayon. Ayun na barita ini. Baratuhon, nansira, law-law bulinaw sa naugaring, puro banyera, 300, 350. Sarong banyera na. You can just imagine comparing Jim sa pambersyuhan na yan. Plus the fact na si saldok sa nasa gilid. Oho. Jesus na grasya. Okay, sige. Garingani nagkaisip akong magpasiring sa Piodoran ko, hindi kitang sakaya. Pwede baga pa din Jim. Pwede mong inegosyo yan di ba? Sarong banyerang lawlaw. Ang lawlaw patidig di pa de, pagkatapos bulinaw na so sila, sumasira mo nun pag gataan. Naman, pag uli mo mga 300 mas, may 1,000 ka, merang banyera na yan, mga tulo na.
kalauman sundo pa dahil ni Marso, then ang teorya digditabi pa rin, sigun kay Sir Noel Ordoña na ini kaya guminerilid tapig bubukod ini ki Butanding. Yan, kumbaga, may nagsisibo. Aha. Mhm. Kaya nagkarantos ini digde. Yan. Ngunyan, pag nakakauna, dahil man di nasisiripan ang Butanding, kundi nasisense kayo ng mga bulinaw ni Lawlaw na may kalaban sinda, kaya guminerilidig di sa Piodoran. Yan, kumbaga, Ngunyan, natural na cycle kan ecology. aha. Yan. So, uyan, pigsisibo sinda ka na Butanding, mapagilid sa baybay, and then grasya man para sa satong mga tawo. Correct. Oo. Naghahanap man ini ki shelter na Oo. dahil sinda makaon ka itong mga Butanding, Mhm. kaya nakarantos digdi sa Piodoran. Okay. Ngunyan, pag nakakauna, minabalik ini ang presensya yaon dyan sa Dunsol, sa Sorsogon. O ni baga kumparing Jim, nag-text si Pading Bong Logronyo kang Boys and Paints, the number 1 paints. Mag-ibada ka mong dua. Tas si Pading Bong, igwa inin service. Oh. Pwedeng sumaldok ka mo duman man agad kaya na bulinaw niyan lawlaw. Ano? Pwedeng negosyohon. Di ba? Apira ka, so mga may mga bangka, iyo yan, nag-aabot da alas 10, pero kung sa ngaya pang-konsumo, so iyon, sa gilid, di ko na. Yan. Mhm. Sige. Yan, tabi pa rin, good news lamang, blessing, digdi sa, salamat sa Diyos, kay Guaning Graciang nag-gigilid, digdi sa may Pierre Can Piodor Albay. Jimmy nasalita di si GB News. Thank you so much, kumpadreng Jim. Anapod kaan, gipaw. Ki mga sira, gipaw. Tamay nang sisibo sa inda. O yan, so gipaw dyan sa gilid kan baybayon. Salamat sa amang Diyos. Di darayan dyan. Nature has its own way of feeding us. Nature has its own way of feeding us. Kitang mga tao. Natural na cycle kang ecology tabi. O yan, pigsisibo sinda kan mga Butanding. Binagirili dyan sa baybayon sa 3rd District sa Pidoran. Masaldok ka sana. May bulinaw ka. Partehong bagan yun. So mga lipatang gawin, mga lipatang ba or what, o kan iya basta gong lawlaw dyan na. O yan, si Saldok na sa nadatabi dyan sa may Pidoran. Maray naga kay Sir Engineer Dan Asupardo, buda sa familia. Sir Engineer Dan Asupardo, good morning tabi isa imo. And may pigpapagreet si Engineer Dan Asupardo before kita mag-station break. Happy birthday da tabi kay Richard Daton kang Taysan, Legazpi City. Nagbe-birthday ngunyan si Richard Daton diyan sa Taysan, Legazpi City. Worker tabi siya sa Sara Violeta Farm. Yan. Happy birthday tabi isay mo, Richard Daton kang Taysan, Legazpi City. Nagkukumplean yung ngunyan tabi. Trabahante siya diyan sa Sara Violeta Farm. Sabi yan ni Engineer Dan Asupardo. Oy, si Lens na grahida talaga naman. Oy, good morning sa Indo Tabi. Diyan sa Kekoy, sa Kamalig, sa Salugan, Bypass Road. Sabi digdig, good morning Uncle P. Disay daw po barang makadaranin sa rong banyerang bulinaw and lawlaw. Pertehon yan. Ay, kamo dyan sa Kekoys. Good morning. Good morning tabi sa Indo dyan sa Kekoys. Perte dyan ang kinalas. Buda, iba pang mga lutong bahay. Sinasabi ko sa inyo. Kekoys, yan sa nasa may Provincial Engineering Office sa Bypass Road sa Kamaliga. Sa Lugan. Oras Pilipinas 9:35. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC
ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, buksan ang magic ng Pasko with Coke. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday, great taste white. Namnamin ang sweetly namnam ng great taste white caramel. Iduduyan ka sa sarap. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa siyudad kan Legazpi. Oh yeah. Glenn Casulya. Glenn Casulya sa siyudad kan Legazpi. Glenn Casulya. Glenn
Ben Kasulya. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Nagpa-HIV test ka na ba? Huwag matakot, Bes. Ang HIV screening ay laging safe at confidential. Kung negative ka, laking ginhawa ito para sa'yo. Pero kung positive ka, pwede ka nang kumilos para alagaan ang kalusugan mo at ng iyong mahal sa buhay. Maghanap ng testing clinics sa inyong lugar at magpa-schedule ng test. Knowledge is power, Bes. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CH. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang parol, handa ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Masayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O, ito sukli. 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa Grand Draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified Packs. Register through SMS or Facebook Messenger at isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol. Hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, DPWH Regional Office 5, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa. Sa
presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, Surf bagong liquid na. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom kay vitamin C as in zinc sa Oral Daw, mag-ATC Vitasync na sa Oral Daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! It's Christmas time! Tingog Banwaan. Feliz Navidad. Pio Fernandez. Ay, madali naman agad pala na no, Christmas. Pero maaging unang Nobyembre 21. Maaging unang Nobyembre 21. Yan, tabi. Madam Daphne Garcia, si Madam Daphne na Garcia. Good morning, tabi. Dai po kasabay so mga propriedad situated sa Legazpi City, Tabaco City, Ligao City, duman sa igwanin tax amnesty. Dai tabi kasabay. Halimbawa, igwa kang daga sa Ligao, Legazpi or Tabaco City, dahil po kasabay duman sa tax amnesty ordinance na pinarmahan ni Gobernador Al Francis Bichara. May pagbabawal po kaya sa irarom kang local government code. Bako po yan nasa diring desisyon kan provincial government of Albay, kundi bilang pagsunod po yan sa probisyon kan local government code na dai po pwedeng pakiaraman kana probinsya, iyan na mga propriedades man situated sa tulong syudad kan Albay because of some provisions kan local government code mandating it so na araw kaan dapat insofar as tax collections are concerned. Okay, is concerned, tabi. So, ang sabi nga ni kinatawan Nel Buntalyan, ni Compadreng Nel, the least that they can do is to file a resolution na maggibo maning ordinansa ang Tabaco City, Legazpi City, Ligao City na minagibo man nin lay na daingo na nin pabayada na mga surcharges, mga penalties itong sa mga may moroso sa amilyar sa tulong syudades. Yan po. That's the least that they can do, tabi ano. Sige. Madam Daf, good morning tabi sa imo asin sa pamilya. Good morning kay Madam Rose Nagraheda. Maduman man ang gada asin da sa Piuduran. Saldok maning lawlaw. Iyo bagaan sa pinagigibong sardinas diyon ano. Yan. Magibudasin ng sardinas sara Madam Rose. Nako, pertehon yan. Only sardines. Yan. Diyan sa Kekoy's tabi. Good morning, ha? Mabuhay ka mo dyan. Madam Rose, good morning tabi sa imo. Kay Madam Lens, ano dyan? Lens no, Graheda. Samudyo. Yan, tabi. Maray na aga sa Indo. Okay, sige din. Diretso na po kita sa tuya pang mga pag-or-restorya. Ngunyan pong pagka medyo nagbagsak su uran, ha? Likay sa natabi ta dipisil. Bawal ngayon magkasakit. Ano? Yan. Bawal magkasakit. Dipisil ang sistema ngunyan bagatabi sa mga ospital. Purunuan na. Maski ang mga sa pribadong ospital. Kaya lang, kitang mga pobre baga, siyempre, so BRTTH, dahil na nag-acceptar nga una. At iyan po baga, ipinag-committer mo na duman sa mga COVID patients na nasa severe ang kamugtakan. Kaya so, mga nagpa-check up, buda
confine, ibang mga common illnesses, di daranasan na sa siga o kaya sa tabako, nasa siga sa tabako o kaya dyan sa Ligaw, sa Josefina Belmonte Duran Memorial District Hospital. Kung emergency, siyempre, dahil na pinag-iisip baga kung private o public ang malalaugan na establishmento di salud, kay puhanan na makalaog ka sa hospital the shortest possible time and the nearest hospital, tanganing masalbar ang buhay mo. Ang problema dumana. Kung kita mga tios, iparay malayos na napapasyente sa mga pribadong hospital. Ako, kung dahil kang sintabo diyon, you will be held hostage sa laog kan kwarto. Dakul ka ang tabi, naghahagad na kanigdi sa mong tabang, dumang kay BP Henry sa programa niya. Nagharalat diyan sa ibaba, na dahil nakakaluwas diyan sa sa hospital, kulang so pambayad. O yan po ang nangyari. Tada kung dahil naman maakomodar duman sa Ziga, sa tabako, dahil naman maakomodar digdi sa Legazpi City Hospital, dahil maakomodar duman sa Ligaw. And plus the fact na kung halimbawa emergency, siyempre pag emergency, baga sa pinakaraning hospital ang darahon because time is of the matter. Time is of the essence, I should say. Kaya dahil namin kung private o public, basta mailog sa hospital, ipasok na yan pasyente. Problema yun na pag maluwas na. Nako, kita mga pobre o kita pambayad. Uyang baga halos surusimana may nagpapasiring digdi sa mo. 2 o 3 beses ang simana. Sa bill ngayon sa hospital. Diyos ko. Papaanohon mi man. Lalo na digdi sa tingog kan banwaan. Ay nako. Tam-tam-tam, ketumbang-bang, ketumbang, ketepe-tepe-tam-pam-pam, ketumbang, kepin. Chikitan-chikitan-tam-tam, ketumbang-bang, ketumbang, ketepe-tepe-tam-pam-pam. Thank you so much palantabi kay Engineer Clemente Ibo kan Legazpi City, Engineering Office, yang chief dyan. Taso dyan sa Imperial Court Subdivision Phase 2 sa Rose Street, medyo nagrahay-rahay na so kamugtakan. Dito bagang so pinaaktibaran man niya to na drainage na nagkakausa na kan pagiging stagnant kan tubig dyan, bako ng malinig, bako ng magayon na paghilingon, kana medyo bako ng tultol nga ni, naaktibaran na po kan mga tauhan ni Engineer Clemente Ibo. Salamat tabi sa Indo sa staff, as in sa hierarchy po kan City Engineering sa paagi kan sa Idong Pamayo, si Engineer Clemente Ibo. Maray na aga dyan sa satuyang mga barkada palantabi sa PHO, yan, sa tropa, dyan kinateng na Broqueza, sa tropa, so mga nagdi-disinfect tabi dyan. Gabus-gabus na kamo dyan, maray na aga sa Indo, Kay Teng, kay Trixie, si Munching, si Bong, si Engineer Wally. Gabos tabi ka mo dyan. Good morning tabi isa sa Indo, Gabos. Kumusta na ka mo dyan? Teng, kumusta ka na tabi, Me gusta me, así, me gusta me. Sige tabi, taon-taon ni Bapa, may mga hanap buhay kita. Igo na lang kita ng 5 bago mag-alas 10. We will be right back. Sa oras ay dako na siya na naging ibo, ipapadagos mga marahay niya na obheto. Kay Kap JPL, kabus may marahay na futuro. Kay Kap JPL, maugma mga Legazpeño. Syudad ka Legazpi, si Kap JPL handang magsilbi. Kap JPL, dedikado servidor si JPL. Tinatabangan niya gabos Kap JPL. Para sa Legazpeños kay JPL, serbisyo na matanos. Kap JPL, handang magsilbi. Kap JPL, handang magsilbi. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir.
Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss sa kadahilan ng nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Ikaw ba ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 gaya ng ubo, sipon, lagnat o sakit ng ulo, pagdudumi, hirap sa paghinga o iba pa? Huwag nang hayaang lumala ang iyong sakit at makahawa ng iba. Agad na mag-quarantine o isolate at kumonsulta sa inyong doktor. Maaari ding makipag-ugnayan sa inyong Barangay Health Emergency Response Teams para kayo ay mabigyan ng tamang medikal na atensyon. Pigilan ang pagkalat ng COVID-19. Kung nag-aalinlangan, tumawag sa inyong Barangay Health Emergency Response Teams. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ang sarap ng pagkain ko ngayon! Gulay sa lugaw! At sabi mo, Nay, mabuti ito para sa akin. Iba't ibang pagkain nga ang hinahanda mo para sa akin. Pakukuluan mo muna, tapos dudurugin. At ihahalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Syudad Legazpi. Oh yeah, Glenn Casulya, Glenn Casulya sa Syudad Legazpi. Glenn Casulya, Glenn Casulya, ang corn tuna na abot kayang-kaya. Fresca! Corn tuna! Fresca corn tuna, abot kayang-kaya. Fresca, fresca. Corn sa 150 grams, sulit ang sarap. Fresca corn tuna, abot kayang-kaya. Fresca, 17.05 lang SRP. fresca, Mas abot kayang-kaya kesa ibang corn tuna. fresca. Corn tuna! Fresca corn tuna. Ang 150 grams, 17.05 lang SRP. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas.
Ngayong Kapaskuhan, abot kaya na abot kaya ang beer na beer. Sa beer na beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo kasi sulit na sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan ang malamig at afford na beer na beer. Beer na beer, tunay at tapat. Beer na beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly. Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Every day sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy champ start your day, Milo every day. Ituloy ang pagiging champion. Milo everyday. Ang Bicolano Oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baghat. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Joey Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapaisi Canalbay Electric Cooperative Incorporated o ALECO na magkakaigwan in district elections para sa Junta Direktiba Canaleco sa mga minasunod na petsa. November 20, 2021. Tabaco, Voting Center, Tabaco South Central Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, November 10, 2021. December 4, 2021. Manito and Albay District, Voting Center, Manito Central School and Bagong Bayan Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, November 24, 2021. December 18, 2021. Ligao and Uwas. Voting Center, Ligao West Central School and Uwas South Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, December 8, 2021. January 8, 2022. Daraga and Kamalig. Voting Center, Daraga North Central School and Kamalig North Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, December 29, 2021. January 22, 2022. Pulangi and Libon. Voting Center, Pulangi South Central School and Libon Central Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, January 12, 2022. February 5, 2022. Malinao and Tiwi. Voting Center, Tiwi Central School and Balsa Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, January 26, 2022. Ang Certificate of Candidacy kan gustong magkandidato, dapat maisumiter day maglampas sa mga petsang nabanggit. Alas 5 ng hapon sa opisina Canaleco sa W. Vinson Street, Albay District, Legazpi City. Ang nagpapaisi, ang manihan
hamianto kan aleko. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong as hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 10:06. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinugo na ni Labor Secretary Silvestre Bello III ang Philippine Overseas Employment Administration para puunan ang deployment kan mga obrero sa South Korea. Kasunod ini kan pagtanggal sa mga COVID-19 restrictions sa mga dayuhan na obrero na malaog sa nasabing nasyon. Sigun kay Bello, sarong magayon na bareta ini para sa mga Pinoy, asin sa indang pamilya maging sa indang mga Korean employer. Biyernes kan i-anunsyo kan Korea Ministry of Employment and Labor o MOEL na pigtugutan ng makalaog ang mga obrero sa irarom kan entry permit system gikan sa gabos na nagpapadarang nasyon kay bahan an Pilipinas. Pigahalat man kan Korean Embassy sa Pilipinas ang guidelines gikan sa South Korean government sa pagtataon ng E-9 visa sa mga Filipino worker kasunod kan anunsyo kan MOEL. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Sige po, duro-diretso kita ka na programa, mga istorya pa dyan sa luwas. Medyo nagtataga oran-oran tabi ha, basta ingat-ingat lang. Dumang kita sa first district muna kay kumpadreng Jomar. Pading Jomar, marhay na agaman. Go ahead tabi. Salamat pa rin iyo. Good morning. Sa mga paranta by location ko, Barangay Cormedal, Tabaco City, sa cover court kung saan pinagigibo-digdi ang saro sa mga venue, tulong venue kan ongoing vaccination kan sudad kan Tabaco.
and nariparo niya ito digdi pa de ang dakul sa mga residentes sa digdi sa mga barangay Cormidal at yung pagtaraning na barangay na Kinale asin ang barangay kan Bacolod na nagpasiriring digdi para magpabarakuna sa pagkikipagawang kan DCGB News kay NDP Nars Alvin Amora sa iyang sinabi na dakul talaga ang nag-avail kan pagbabakuna magpon kan ano kan nagubiro kan tabako ipigdidayo na sa mga barangay ang vaccination team kung saan sa kada aldaw tulong vaccination team ang naghihiro para mabakunahan ang mga constituentes kung kang inot dito sa nang turnout pagbigibo lang ini sa Bicol University Tobacco Campus sa mga barangay nagbuburutuhaan ang mga residentes para magpabakuna sa iyang sinabi na saro sa posibleng kausa kung nga biglang nagalangkaw ang mga nagpabarakuna iyo itong so dainan ninja kinakaipuan pang magpamasahe maski na nga ni nag-offer ni libreng lunada ng gobyerno kundi nalalang kagayo dahil lang taray usay ng barangay. Kung kaya kan itigdayo na sa mga barangay nagruluwasan ng mga inisarong para magpabakuna. Yes. Ang saro pa sa pigiling-hiling ni Nars Zamora na pwedeng kausa kung ata dakula ng turnout iyo an so naging announcement ni Mayor Criselagman Luis Ron na baka umabot an oras na i-implement naman kan tabako so nag-implement kan ibang lugar na may mga restrictions na ang hiro kaya itong mga day na babakunahan. Yan. Arog kan posibleng dahil sinda pagpalaugon sa mga establishmento di negosyo kung bako sinda mga bakunado. Pwedeng ini susub kay Nars Zamora ang kausa kung nagdiresidir sa iba na magpabarakuna na. Tangon yan, basado digdi sa record sa ang tambako, igwan ng sarong barangay na igwanin herd immunity. Wow! Ha? Pagayunon Barangay yan, Kinale is almost 80% na ang bakunado ang target na residentes. Iyan ang magayon na istorya, kumpadring Jomar, dyan sa mga series ng istorya ng tabako, ha? First, primero kitang nakadangog ng araw ka na anggulo ng istorya na igwan ng barangay sa sarong syudad na na-attain ang herd immunity. Oo, hindi ang kinumpirmar sa tuya ni NDP Nars Alvin Zamora na saro sa mga nag-arasikaso kay pagpapakuna ngunya na aldaw na ay digdi sa barangay Cormidal. Igwa nga digdi nagkapilang residentes man kan barangay Kinale na nagbalyo para magpabakuna man kasabay kay nganing sa pagpahayag sa tuya man ni Mr. Zamora, ni Nars Zamora na ang barangay Kinale naabot na herd immunity nasa more or less 80% na ang nababakunahan. Aram mo kumpadring Jomar, siguro magayon na adaptaron na nangyari diyan sa tabako, iburo barangay lugod, iklasipikar kung igwaning herd immunity o daita diyan, makakakuan talaga kita, makakakampanya ning todo. Kamu diyan barangay herd immunity. Sige na, pwede na mag-ararog ka ining aktibidad bako within the barangay. Roger Ronat. Actually, talagang mahiguson ko niyan ang City Health Unit sa pagburo barangay. Dahil bako lang yan pa di, ang saro bagang simana, 2 beses na pinasadahan kan vaccination team sa merkado publiko. Yan. Oho. Duman mismo sa merkado publiko ginibot. At sa mga parasyente na sige ang rason na dahil hindi mabayaan ng tindahan para magpabakuna sa kung saan na lugar, duman mismo binakunahan sa tendang tindahan. Tusok na, aram mo kumpadring Jomar, magayon nun iyan. Naarog ka ng kampanya because ika nga ibaga pa di, ika ang testigong buhay na kaipuhan talagang bakuna, di ba? Roger, kung bakuna inda sana. Oo. Pinagihanta na baga so kabigaduhan kan COVID na yan. Yan. Dahilan sa bakuna, nagre-report manggiraray. Salbado ka, salbado. Oh. Nakasalbar, bako lang yan pa di. Ito sa kuyang ina na 87 years old. Pinamaan man ito. Naprotehiran mo, tabakunado ka. Naprotehiran. So ina ako, tabakunado man siya. Yan. Yun na pinagasabi tabaga pa ding Jomar na ang desisyon ta bilang individual, igong epekto sa desisyon sa hiro-hiro man kan sa tuyang kapwa budakan komunidad. Oo. Sige. Bakong kalwag pa di, dakulao na bagay ang bakunado, lalo na sa mga nagkakaedad na. Yes, opo. Pero siyempre sa dahil nagkakaedad,
although makusog ang resistensya, kaya po nila magpabakuna mang giraray, sa dahil tabagay, nga dakulong bagang nagagada ng mga aki pa dahil kan COVID. Bako man sana sa mga gurang anpig ka target kayan. Okay. So, magayon ini nangyayari dito sa tabako, desidido ang lokal na gobyerno, mala kasuod pade 2,700 ang nabakunahan ninda. Oba, matindi. Matris mil, ha? Matindi. Roger, ang dating nababakunahan ninda, mga 1,000,000 na. Tapos, pigtaas ni Mayor kilo silang ministro sa target. Ang target nila everyday is 3,500. Although day na abot ito, pero from 1,000, naging 2,700. Sobra sa doble. Roger on that. On 2,700 jobs ang naitudok kasudma kan City Health Unit. Yan. Ipagpapadagos ninda ini pare sundo na maubos itong mga barangay dahilan kapit sa 15 mapo naman padekan pagbakuna sa 15 years to 17 years old. Yan. Ano nga ning barangay ito, kumpadreng Jomar, na igwa na ning herd immunity sa tabako? Sabi ni Nurse Alvin Hamora, barangay Kinale. More or less 80% na kang target ang nabakunahan. Kung totoo son, may pribilehiyo na ayan na barangay naan within the barangay. Pwede na silang back to higher degree ning normalcy sa barangay lang ninda, ha? Di ba? Roger on that. Di ba? O pwede nga ni siguro sa kapitan dyan magtaram. Pag bako kang bakunado, medyo magduwa-duwa ka maglaog sa barangay me. Bako pa de? Roger on that. Oo. Sige. Oo. Kaya magayon na bareta inidigdi sa syudad kan tabako. So, yan pa rin, diretsoan pagbabakuna, bali tulo ang location ngunyan digdi sa tabakong nagkakaigo ng pagbabakuna. Ang saro duman sa Barangay Marirok, sa Upper Barangay ini, saro digdi sa Barangay Cormedal, kung saan sakob na mga mga pagtaraning na barangay. Asin ang saro, sumanga sa second dose, duman man girari pigibo sa Bicol University, Tabaco Campus. Kopya. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Salamat pa din, Jomar. Alas 10:17 na tabi. Salamat pa din, Jomar, sa istorya. Yun ang pinagasabi sa tabako, sarong barangay na duman, barangay Kinalibay, igwa na ning herd immunity. Inda ko kung makonsiderar man ka sa tuyang mga policy makers, lalo na ining mga nasa LGU na siguro iset ang standard na ang barangay na makaigwa na ning herd immunity, tutugutan na makabalik sa huruhalangkaw na level of normalcy. Barangay ngaya Lanigay, kung igwa ng herd immunity ka mo dyan, sige, balik na ka mo sa huruhalangkaw na normalcy, ha? Iba, in a sense, ma-encourage iba pag mga barangay, sa barangay ito, ilinga na nagbuburobreducing ko na, igwa na nin huruharanda, kung igwa ng herd immunity. Tibaad lamang mangyari sa iba pang mga lugar, arugon man, sa tabako, igwa ng barangay na naka-attain kang herd immunity. Yung sinasabi baga na itong bawal ngayaan kwan, dahil laog mo unaan bakunado. Garuman sa nabagaan yun kan mga panahon, ibaliktaan kinaaban kan mga panahon, pag igwa kang utos, taramang ka, dahil ka magluwas, iuman sa naan ngunyan, kikuro-kurong trabago, so dahil ngayon yung bakuna, dahil bakuna. Jesus Mario, Lawrence na Barcena, go ahead. Salamat tabi, Sir Pio, maray na aga, asin na maray na aga sa gabos na makaparaan tabay sa mga dagdag fama na pareta na iiling na ang padiit-diit na pagturot man kan syudad kan Legazpi sa istriktong implementasyon kontra COVID-19 dahil sa pagdakulman ng mga nababakunahan sa binaraklas na kan Legazpi City Task Force Kalinigan ang mga barikada sa Legazpi City Public Market dahil sa pagdakulman daw kan mga taga Legazpi na nababakunahan na kontra COVID-19. Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News ni Task Force Kalinigan Chief Park Andy Marbella na kung saan manunutaran na kasuhapon o rugmahon sa mga tao sa lugar sa public market dahil sa paglaom na makakaigwanan ng herd immunity ang syudad kontra COVID-19 dahil sa bakuna, inarali na ining mga barikada na naglilimitar sa pagluwas laog kan mga tao sa lugar. Sigun man sa pakikipag-ulay kan DCGB News kay Kapitan Eric Simbrizuela kan Kapantawan, Sindanaw ugma kan siring na bagay ta makakapabakal naman in mas dakul na produkto ang mga paryakyenta sa Legazpi City Public Market
Kaya sigon kay Marbella Asin Brizuela, ini ang resulta kan pagpapabakuna kaya dapat ang gabos makisumara na sa pangapudan ng gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Mga dagdag na bareta, Sergio, halis sa Ligas Report District Area, ako po si Luwens Bursi Barsana. Salamat Duwen sa istorya hali dyan sa luwas. Nahiling ko man agad sa Facebook kaso hapon pa na binaraklas na so mga barikada dyan sa Legazpi City Public Market. Yan kami sir sa harong puro bakunado kaya walang kaba. Kaipuhan lang mag-ingat. Tama po yan na frame of mind. Tama po yan na frame of mind nindo. Puro na bakunado. Plus, ingat man giraray tabi. What's the harm? Kung nagpabakuna, lima sinda sa harong. Sagkod mo niya, nirahon dyan. Para Joseph naman na, iyan dapat, we should lead, not create more confusion, not create more animosity. Ay, susta. Pero ming igwanin na mag-inibong na view tabi yan pa ang susidad. Kaya lang ang kaipuhan ta na po ngunyan isa ang tapaning date na level. I-lead na niya to yan na community kung ano ang ikakarahay At after na makapagpahayag kita, na? Diba? Sige. Sisayan masusunod paano we will be stuck up sa sitwasyon na permi kitang arog ka initabi. Sandali po muna. May tawag tayo sa telepono. Marhay na aldaw tabi. Hello. Hello, good morning. Hello. Hindi, good kita na lang. 8430, hello tabi. Last call. Okay, sige, naputol. Di siguro kita nadadangog yan. Chikitan, chikipitan, tandang, ketumbang, bang, ketumbang, ketepe-tepe, tampang, bang, ketumbang, kepin. Chikitan, chikipitan. Anong advice mo, Tabi Jo, naputol na si Comparing Jim pa? May signal deficiency kaya Tabi pa ni Comparing Jim, mapasiring naman agad yan sa Ramadan Rose sa Piduran. Sa Ramadan Rose na grahe saldok maning lawlaw, Yan, coordinate na lang po kamo dyan sa munisipyo kung paano, Madam Rose, nagrahida, Buda sa Pamilya, dyan sa Kekoys, good morning Tabi, isa sa Indo, dyan sa Kekoys, dyan sa Salugan, Tabi, Anong advice mo dyan, pwede na? At, naning maakomodar na yan, Kasya na, sa natatadang minuto, Tabi, dyan. Sige, sa pangaran kambilog na fuerza, Pading Jim, Pading Al, Pading Jomar, Luen, si Ands, siyempre sa Manibela, si Henry Deboy Mata, Technical Control, Juna Pulis, News Manager Mardela, and siyempre si News Direct Edwin Peralta, Angel Mustasa, Arvin and Richard sa IT. Ako po si Pio Fernandez. Paalam na tayo at may mga ipapasok pa si June para all clear si News Manager Mardela. Salamat po and amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Ang corn tuna na abot kayang-kaya. Fresca! Corn tuna! Fresca corn tuna, abot kayang-kaya. Fresca, fresca! Corn sa 150 grams, sulit ang sarap. Fresca corn tuna, abot kayang-kaya. Fresca! 17.05 lang SRP. Fresca! Mas abot kayang-kaya kesa ibang corn tuna. Fresca! Corn tuna! Fresca corn tuna. Ang 150 grams, 17.05 lang SRP. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid?
Kung pwedeng laban na, sa isang Alaxan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po, si Arvin Bonilla, kan Barangay Inamnan, Pequeño, Ginubatan, Albay. Nagkaklase ng Bised Math 4th year sa Republic Colleges of Ginubatan Incorporated. Grabe po ang sakuyang pasasalamat sa ako Bicol Party List. Urog na kay Congressman Saldi Esco, as in Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Huli kan pag-anduyog sa kuya para makatapos kan sa kuyang pag-aaral. Lugod, dakol pa kamong matabangan ng mga araw kong nagtikios na estudyante. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. San Campeon, ako'y pag-ibig. Sunong tugong Pinoy, pag-ibig ang tugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hila, kayang-kaya. Matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Bakuna laban sa mga vaccine-preventable diseases? Deserve mo yan! Kaya ang mga bakunang ipinamimigay namin ay subok na, ligtas, epektibo, at libre para sa lahat. Siguruhin todo ang proteksyon ng iyong pamilya at komunidad. Pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Importante na matibay ang resistensya ng ating mga anak. Pero alam niyo ba ang pundasyon ng matibay na resistensya? Ang matibay na katawan. Kaya ang bagong Bear Brand Fortified, may doble tibay. Tibay ng resistensya at tibay ng katawan nutrients. 100% vitamin C na may dagdag 100% vitamin D pa. Kaya laging tandaan, matibay ang resistensya kapag matibay ang katawan. Yan ang doble tibay mula sa bagong Bear Brand Fortified. Doble Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, zinc, and Tibay Katawan nutrients with 100% vitamin D, calcium, protein with 3 balanced meals and exercise. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad?
Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes anak! Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan niyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises.